Olulu sasazo ngqolo endaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eGauteng nazo eziphambili. No, obviously, I mean, we expected a different decision, and we have to abide with the court decision. And we're going back to the SCA because they have said that the SCA must apply themselves. Usajonge enkalweni uNkosana Makati emva kokuba iliphindisele kwinkundla ephakamileyo yezibheno inkundla yomgaqo-seko ityala ngoNomjuwe Please Call Me. Amapolisa afumene imoto ezibiweyo imikhono yekati kunye nembumbulu kwindlu yaseAlexander kumantla eGauteng ngeli xesha esenza iphulo logqogqo i-Operation Chanela. Xabisa ixesha kuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kweli jelo zindaba uxolo malibe nani. Bekulindeleke isigwebo namhlanje kuzengeze iyaqala ukusebenza ngomso lo usayo umhla wokuqala ku-Agasti irhafu yama-30 ekhulwini yemveliso yeli ethunyelwa eMelika. Ngokwaba semfuthweni olwazi eli nyathelo luza kukhokhelela ekulahlekeni kwamawaka ezithuba zomsebenzi kumacandelo afana nelezolimo nelemveliso yemoto. Umongameli Donald Trump waseMelika obuye ngoJanuwari eWhite House akawuqhelisalanga kwa uqhelisela uMzantsi Afrika kuquka nokusoloko esenza izityholo ezingenabunyani ngawo. Ukudlimbathu ngalomba sikhwebe ngoqhagamshelwano lwale mihla incutshe kwimiba yezopolitiko neyolawulo Mnumzana Sandile Swana. Manci siyakwamkela. Masiqala apha ukususela ukungena kwakhe umongameli Trump ufaka isabhokhwe kwili ingaba kubangelwa yintoni oku? Manibulele Bhele, intsusa mabandla phakathi kwempi ekhoyo phakathi kweSouth Africa neAmerica. Eyokuqala nje into enqenqeza phambili kukuba sathatha sisizwe sathatha iIsrael sayisa ezinkundleni ze-ICJ for the ICC actually for war crimes. Salandelisa ke ngoku nangokusa nokubasa kwi-ICJ nge-genocide abaxakeke yiyo ngalomzuzu. Ithi kanti ke uIsrael lo ukhuselwa yiAmerica encediswa kwa iAmerica kuyo yonke kulo lonke ololwaphula-mthetho aluqhubayo. Ngawutsho Manci, umongameli Cyril Ramaphosa uyile eWhite House ezama ukudyarhuzisa. Ingaba lo tyelelo labalilize? Wonke umuntu onenyani besazi bayizuza laa nto ngaphandle kokuba uRamaphosa ubezawufika ephethe amaxwebhu afanelekileyo akhombisayo ukuba warhoxisile amatyala kwi-ICC nakwi-ICJ. Enye nenye into afike wayithetha phaa ibiyinanana nje engenamsebenzi. Emva kokugxothwa konozakuzakweli eMelika uMnumzana Ibrahim Rasool kutyunjwe uMnumzana Mcebisi Jonas njengomthunywa okhethekileyo kumantla eMelika. Abanye bathi oko ibikugalela ityiwe enxebeni kuba uMnumzana Jonas engusihlalo wenkampani yomnxeba eshishina ne-Iran. Wena ucinga njani? Hayi into ebingenamsebenzi leyo. Abantu ebebexakeke kukuthethathethana neAmerica ngabaphathiswa weza ngaphandle uLamula, umphathiswa wezorhwebo uTau nomphathiswa wezolimo uSteneisen. Utata lo uJonas ubebekwe ecaleni eyakhe indima ibizawuhamba ihambe njengokuba iyayiphuhla ngoku avele xa kusuka le nto yasePalestina. Nangoku izimvo zakhe ziyazivela uba uthini nangale nto. Ukhumbule ke into yoba i-Mass Democratic Movement ne-ANC nayo yonke i-Liberation Movement zange ibabaleke abantu basePalestina, oko silala ngengubo enye kunye nabo. UJonas ke usaqhuba loo ndima, akho nto yothusayo ungekho nanto intsha apho. Liduduma lidluli kweli kwizitalato zaseGqeberha naseMonti apho uninzi lusebenza kwimizimveliso yemoto. Umfutho uthini? Ingaba kungena kwendlala ukuqala ngomso? Kuzawuxhomekeka kuba urhulumente wethu unesiphi na yeyiphi into ayibekileyo ulungiselela uba olwarhwebo ziliqhubekeke. Ngoba i-negotiations azizuphumelela zona. Kwawufuneka ke azame ubancedisa ngezimali. Abantu baseGqeberha naseMonti besemngciphekweni nje i-industry, imotor industry yaseSouth Africa iyonke ithathwa ngoku ngamaChina namaKorea namaJapan.
kwayona mandithi bebehleli besengxakini yoba uncompetitive kwabona kwasekuqaleni. So into yokulwa noTrump zezo moto bezithengiswa kwi-exports ezithunyelwa eAmerica, not i-domestic market. But ke lilonke baphandle bona ngoku futhi ke bekumele uba bazame uba babone uba zeziphi ezinye indawo abanothengisa kuyimo. Yeke kanye kuloo ndawo utshoyo lukhona uncedo elo ongalifumana kumazwe afana neRussia, iChina, iBrazil, iIran namanye alalanga kubinye nawo uMzantsi Afrika kwi-BRICS? Uncedo lungangakhawulezi kodwa ke sizibonile ezinye izinto ezinhle zisenzeka phakathi kwalamazwe. Umzekelo iChina ithe yawumamisa isoya yaseAmerica yayonyusa isupply iBrazil kakhulu. So iBrazil inkqenkqeza phambili ngokusupply isoya emhlabeni, ubetha wonke umuntu ngokusupply. So loo nto ixhomekeka kuba ootawu aba inyawo zabo zikhawuleza kangakanani ulungiselela uba iikhampani zase-South Africa zingqamane nee-markets okanye abathengi balamazwe siwakhankanyayo e-BRICS njalo. Kweza ngaphakathi ekhaya Manci, usekela Mongameli Paul Mashatile wombethwe izityholo zokuba nendlu exabisa ngaphezu komvuzo awufumanayo. Ingabe ezi zityholo zinesihlahla? Hayi, zinesihlahla Bhele ezi zityholo. Kuba naye ubawo lo uMashatile uvumile bezindlu zezakhe ziphako 65 million. Uyabona ke xa sezidityanisiwe zonke ziphako 16 million. Angabe ubuthathe nje A1 le kuthiwa mhlawumbi 28 million kuthiwa i-installment yayo xa ithenga ngebond iphako 200,000 a month. Ivele icace nje uba yintsomi loo nto leyo, umvuzo wakhe awusondeli nosondela kuloo ngingqi leyo. Ngoku ke into ajongene nayo uba uMashatile kuba le mali ingaka yothenga ezi zindlu sibe zezakhe ibivela phi na, kuba kuzawufuna bajonge napha kwaSARS uba bemane sithi imali yakhe ivela phi na. Uba ezi zize ngomlingo nalapho kuyawutsho kucaca. Sibamba ngazo zozibini kwisisele senyatha ebeziphakula kuso emini nje uMnumzana Sandile Swana. Bekulindeleke isigwebo namhlanje kwizengezengo letyala ngokuqanjwa kwekhazi Please Call Me phakathi komqambi walo uNkosana Makade kunye nesangqa senkampani yeselfowuni iVodacom. Iwise isigwebo isekela jaji inhloko elibambela ujaji Mbuyiseli Madlanga igwebe ngeliliphindisela kwinkundla ephakame yezibheno elityala ukuba lixoxwe kwakhona. Esi sigwebo sesokugqibela kujaji Madlanga njengoko ethatha umhlala phansi kwinkundla yomgaqo-seko namhlanje. uNkosana Makade waseka inkonzo yePlease Call Me ebeqinisekile ukuba lo mba utshisa ibunzi kwinkundla yomgaqo-siseko nenkampani yezonxibelelwano yakwaVodacom uza kuqukunjelwa namhlanje. Ebechocha entla ngesabelo sezigidi zerandi zikaVodacom efuna isixa sebhiliyoni senzuzo ethe yenziwa nguVodacom. I'm feeling a bit, relaxed. I'm hoping that the court, has taken a long time, 8 months now. We thought it would come sooner, but 8 months on. So I hope, and I'm sure that the judges will have applied their minds properly to the matter, and this will bring finality. Lo gama usekela jaji oyinhloko uMbuyiseli Madlanga uyise isigwebo ebesingalindelekanga kummangali ngokusuka abuyisele elityala kwinkundla ephakamileyo yezibheno. Kunjalo nje esi ibisisigwebo sokugqibela sika jaji Madlanga nanjengoko ethabatha umhlala phansi. The matter must be remitted to the Supreme Court of Appeal for a proper determination of the appeal, and that must be before a differently constituted panel of the Supreme Court of Appeal. The first respondent must pay the applicant's costs in this court, including the costs of 3 counsel. I hand down the judgment. Kambe ke emva kwesisigwebo kuthontelene amazwi kaNdlelanhle ngakujaji Madlanga ekuqenqgelekeni kweminyaka eli-17 echophela amatyala njengejaji. Ujaji Mandisa Maya woleke umsundulu esethulela umnqwazi ujaji Madlanga ngamanyathelo enguqu nomzila ozinzileyo kwezobulungisa beli. It is with a deep sense of pride, albeit tinged with sadness, to have the privilege of addressing this prestigious event, to honor the valuable contributions made by Justice Madlanga in the South African legal field and beyond her borders, as he embarks on a well-earned retirement from the bench
after 17 years of service as a judge of the Republic of South Africa. Ukanti ke kukwababazwe intshukumo zale jaji ezijule ijaco ekubeni ithembeke kwiinquliqhu zokuqala umthetho wathi gqolo ngokuqinisekisa isidima ukulingana nenkululeko ngokungenamkhethe eluntwini. Amagunya ngamagunya avakalise amazwi ebhongo ngokugangatha ngokuthetye kukaJaji Madlanga. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eGauteng. Amapolisa afumene imoto ebiweyo umbongekho mthethweni kunye nembumbulu kuqoqo lwenziwe kwiphulo ye-Operation Shanela kwindlu ethile kwilokishi yase-Alexander kumantla eRhawutini. Eli phulo liqhutywa ngamagosa ezendlela, amapolisa kunye namanye amagosa omthetho. Intatheli yethu Kelvin Dludla yanaba. Esisekhona la eAlexandra enyakatho yeGoli njengoba amaphoyisa ephumeke umkhankaso ethungatha inswelaboya kanti ke kulomkhankaso wawo ubizwa ngokuthi ke iOperation Shanela basuke bebhekisisa kahle kakhulu ke izinto ezifana nezibhame engekho emthethweni abantu abakuleli ngokungemthetho nokunye okuningi kodwa manje ngizothula ke usigaxa amabhande emaphoyiseni uMajor General Nhlanhla kubheka okuyena ozosichazela kabanzi ngosekwenzekile asikubingelele sikwamukele endabeni zosuku sicela nje usitshele ukuthi ke kulomkhankaso yini eseniyitholile. Operation yethu iqale izolo njengoba besengishilo sakhona ukuthi sibaphe ama illegal immigrant ayi10 but iqale futhi investigation ama detective ama wanted suspect where ama wanted suspects kwi-area yase Alexander sikhona ukuthi sibopha abantu abawu16 so sasaqhubeka namhlanje siqale ngo5:30 saqala kwi-roadblock sikhonile ukuthi sikhone ukubopha ama illegal immigrant total last sime khona manje kuma illegal immigrant ayi32 besikhave area yase Alexander iyonke. So sikhonile enye i-operation lati concentrate kwiphathi yase Alexander sikhona ukuthi sibophe abantu abawu3 abadila ngamalukhunjani ngama drugs. Lo umbukeli wendaba ze-SABC usigaxa amabhande ke emaphoyiseni uMajor General kubheka ubechaza ke ukuthi umqoka kanjani ke lo mkhankaso iOperation Shanela kanti useyasho ukuthi ke kukhona abantu ke abangenayo imvume yokuba la eNingizimu Afrika asebekhalelwe amasongo kasigonyela njengoba ngisho ke emva kwami uyababona ke abomthetho amalungu embokode bomvu abakwazidlodlo ke bahlome bezingovolo abafuna kuzwa kanti ke intambo ngiyithatha ngibuyisela kuwe ke e-studio eAuckland Park. Lihlehlisiwe umvulo evekezayo ityalo yasetyhini natyholwa nabo ababanjwe emva kokuthi ndiko umfanekiso wevidiyo kumaqonga onxibelelwano kwalwasetyhini ekhuthaza umntwana oneminyaka emine ukuba atshaye iziyobisi. Bekulindeleke ukuba abakhanelwa bavele kwinkundla yenqele yaseRhawutini namhlanje. Lo mfanekiso wevideo uthendi kumaqonga onxibelelwano ubonisa lo wasetyhini ebeke ibhotile eqhekekileyo neqhunyiswa kuyo isiyobisi seMandrex ze wayibeka emlonyeni wonyana wakhe. Unyana wakhe naye wayitshaya. Abatyholwa abathathu babanjwe eNuclear eRhawutini ngolwesibini ukanti umntwana uthathwe wabekwa kwindawo ekhuselekileyo. Isebe lophuhliso loluntu ligxeka kabukhali oku kwaye lifunge ukuba liza kuphanda nangakumbi lo mba kwaye lifumane nendlela yokunceda lo mntwana. Sihlabele mgama nendaba zethu umphathi obambiswana ngolawulo umnumzana Velenkosi Hlabisa uthi ukuqhuba nokugcina umasipala abangasebenziyo ukuthintela ukwanjwa kwenkonzo kwaye kubonisa ukungaziphathi kakuhle. Ukuthethi oku necandelo loshishino eMonti malunga nokuhlaziywa kwesiseko somgaqo-nkqubo i-white paper ngolwasemzini ka-1998 yoorhulumente basekhaya. Ugxininise ukuba oomasipala kufuneka bangenise iingxelo zemali iminyaka le ukuze babonise uxanduvo lwabo eluntwini. Ukungabikho kozinzo komasipala yenye yemingeni enqanda ushishino lunokuphuhlisa loo ndawo elo shishini lisebenzela khona. Oku kwenziwa nzima nalurhwaphilizo nolwenza abatyali ezimali bangatyali. Umphathiswa uHlabisa uqalile ingxoxo emayelana nokuchithwa komasipala abangawenziyo umsebenzi wabo. If you have a municipality that fails dismally to do basics, why should you carry on with that municipality? Why don't you combine it or match it with other municipalities so that people get more benefit? Ukanti icandelo lezoshishino likholelwa ukuba izingxoxo ezimayelana nomasipala zibanjwa rhoqo.
there should be a review every 5 years, because so that business can see or government can see, are we doing things correctly? What are we doing as a government? Are we speaking into the needs of business people? Because remember, local government creates the enabling environment within which businesses must thrive. But if they are not doing or creating that enabling environment, it really makes doing business in a city and in a town very, very difficult. Kusenjalo lokaHlabisa wongeze ngelithi kufuneka kubekwe abantu abazingcaphephe kwizikhundla ezibalulekileyo komasipala. Le review ye-white paper kufuneka ikhombe indlela odabeni lwabantu bakithi abangabasebenzi. Kufuneka babe namakhono anele, babe ngabasebenzi abakwazi ukusebenza bengalawulwa imizwa yezombusazwe. Ekusebenzeni kwabo baqinisekisa ukuthi inkohlakalo ayenzeki la bebheke khona njengabaqashwa bomsebenzi. Kulindeleke icabinet ixoxe ngeziphakamiso ngonyaka ozayo. Abongile Yangisi kwiindaba ze-SABC eMonti. Amapolisa azikhabile ingxelo azibiza ngokuba zibobuvuvu kwaye ziyalahlekisa ezithi ufunyenwe eswelekile usomashishini wasePitoli oxhilwe uJerry Bushokga. This is too serious. Amapolisa aqinisekise ukuba uphando ngokuxhwilo kaBushokga sele luhlabele emgama kwaye inene yokuba lo somashishini akakafumaneki. Akwamemelele kubasebenzisi bamaqonga onxibelelwano ke bohlukane nokusasaza indaba ezingeyonyani nezingaqinisekiswanga. We are also urging social media users to spare a thought for the family of the victim. The spreading of such misleading information has caused unnecessary trauma, panic and anxiety for the close family members, which include his mother, wife and children. We are in close contact with the family and any developments in the case. The family will be the first to be notified by the investigating team. So we are still searching for Mr. Jerry Bushokga. Bushokga wagityelwa ukubonwa ngomhla we-18 ngoNovemba wanyakenye ezimase indibano yezoshishino kwindawo yokutya eCenturion. Ukanti ke ukhona uSandile Hlangane intatheli yethu ezobuchwepheshe apha estudio. Sikwamkele Mqadi. Khawutsho abantu bathetha ngantoni kumaqongo onxibelelwano? Abantu namhlanje Bhele bathetha nguMagade versus Vodacom. Lento ibenze abantu abaninzi Bhele baluza ithemba ekutheni uMagade kwakunye ne-legal team yakhe bawuze bayiwine le case against uVodacom okanye versus Vodacom. Kodwa yena neteam yakhe uthi abantu mabangaluzi ithemba, kukho into abazama ukuyibonisa yona abantu malunga nomthetho. Sawukhumbula ukuthi uVodacom umnikeza uMagade i-47 million. Abantu abaninzi ke abathi bekufanele ukuba noko wayithatha le mali ininzi enough. uMagade ke nakufuna into ngapha kwe-billion. Eyona nto sifundisa yona ke le case Bhele kukho into ekuthiwa i-intellectual property. Intellectual property ke zii-ideas eziza naloo mntu ekufuneka uzikhusele. Umthetho kusifundisa ukuthi masizikhusele ezi ideas. Uba besingazikhusele ezi ideas uMagade lona ngengakho kule ndawo kuyo ngoku echallenger uVodacom. Okwesibini sifundisa lento kuthiwa yi-legal accountability. Legal accountability ithetha ukuthi Bhele noba uyikhampani engakanani na, noba ungumntu omkhulu kangakanani na, ohlonitshwa kangakanani na kwi-community yakho, awukho ngaphezu komthetho. Ngoba siyambona uMagade ukuthi ufana nam nawe Bhele, kodwa ukwazile ukuthi makathathe uVodacom amse court, uhleli noVodacom ecourt njengoba sithetha. Okwesibini ke Bhele abantu abathetha ngayo le nyanga uJulayi inyanga ekukhuthazwa abantu ukuthi mabasave. Kunzima ke ukugcina imali Bhele njengoba usiza uyazi, kodwa ke abantu abaninzi bacetyiswa ukuthi mabasebenzise izixhobo ze-technology. Zizo ke ezi zixhobo ezizawubancedisa ukuthi mabasave, mabakhumbule ke abantu ezi tariff kuhlala kuthethwa ngazo norhulumente ahlale baxelela ngazo abantu phakathi kwe-United States of America namazwe ase-Afrika, ngakumbi iSouth Africa, ziyaqala ngomso. Kulindelekile in fact ukuthi maziqale ngomso. Iyawuthetha ukuthi loo nto ke leyo Bhele ukuthi abantu ke bayanyanzeleka ukuthi mabasave. Le court case kaMagade ke nezi-savings zifundisa ukuthi yimele into Bhele oyaziyo ukuthi iselungelweni lokuba mawuyifumana. I-savings ithetha ukuthi loo nto leyo abantu mabathathe i-responsibility for imali zabo.
Ukuya kwimpela viki abantu bangajonga ntoni? Abantu le trend kamakade ke phela zezi trend kuthiwa azisuki ku social media ngoba I trend only eSouth Africa but it trend internationally. Le trend ke izawutrend until iveki ezayo. Chochubeko Mkati. Inkosi. Umbengo mdiya ucima umlilo masibukele ezilandelayo ngecala emva kwesihlanu ngeSiswati makube chos bele.